Den Arong ahithi aphan Den Arong town paman pondet pen aphi kelang chari pon atum aphan ingvai ponsi pini akimi town committee atum aphan seme kure kepadeng amei pado pon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun. Nomati constituency angkang jasemet Den Arong ahithi lapen Parokhowa ahithi pangrumpet isi town committee akimi keseng pon amei mate Den Arong kapathu aklam along pini Den Arong town committee members atum do-an aphan seke kepadeng amei pado pon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen kachetongdun along Padma Shri Award kelong abangphu Dhoneswar Ingti, MLA barim Dhorom Sing Teron, EM Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Den Arong kepathu aklam alongsi dolo, pini abangke ladak abangke isi mane ning karong abirta dak Den Arong arat mate dak Nomati constituency arat aphan isi nongme kevan ason lo, athema chu kedamtang Tuliram Ronghang, CEM Tuliram Ronghang alang kabor-i pon ajoine si ladak Den Arong isi town municipal board committee labangso keseng pon labangso lo. Lasi pini abangke neliphi dak Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council EM pen chenglok, lapen Padma Shri nong-e kelongdun abangphu Dhoneswar Ingti pen chenglok, abarim MLA Dhorom Sing Teron pen chenglok, penang an kethe keding atum pini labangso oath taking mate labangso town committee, labangso non akimi kedoji a-members atum aphan an pini labangso oath taking ceremony pado ponlo. Lapen labangso pini kadokave pen, kadokave dak members atum do-an, chairman, vice chairman pen chenglok, penang an atum ladak oath taking dengdeng ponlo. Mei along Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen, mei along non akimi Den Arong Town Committee members atum aphan an kachoro alamthe pajir pon. Town Committee Fund pen chenglok all round development kapachun pon thekji aphan Chairman akimi Prodip Ingti aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen hukum pitekang. News report, Karbi Anglong Live.